I malam hinkhua ah thilphalo i tuak phut thei thil khenkhatte haw. Mihing ah hung piang sam nungâk tangval masang ah thi ding lawi ki um zel ding. A zi a cha tawh nuam tak ah hinkhua mat lai tak ah kikhen ding lawi bang ki hung um zel ding. Mataksa hung meithai ding lawi ki hung um zel ding. Zi pawsal phalo tak tawh va kichêng kha ngal ah, nungchia thei talo ah haksa tak ah hinkhua mangchai ding lawi bang ki hung um zel ding. Cha leh te nei maleh, a chate'n a nu a pa vui lo a, a nu a pa'n a chate vui di bang ki hung um zel ding. I bukim lo sapi'n zi hoi kimu um zing lai in, mêlhoi ma ma ngal zi leh cha nei nuam ma ma leh neilo ah hinkhua hung mangchai ding ki um da lo ding. Khamna thei bawl tawh hung kichêng ding kibei da lo ding. Natna phalo nei tawh hung kichêng ding kibei da lo ding. Lungsiat pen pen tawh hung kichêng uitung chu hi sam maleh, a hung kikhen ti vel bang mi bei da lo ding. A hinkhua a lungsiat pen pen chu mi â ding bang hung hi, a zi lungsiat pen pen bang mi zi hung chang ding lawi bang um da lo ding. Mi lawting tak ahi ziak ah kipâk ma ma himaleh, ama â ding ah cemetery zo a lei kha bang um zel ding. Chung ah kigen zosia hi nang chung ah le chu thei vek ahi ti hemil kin la. Zia haw zosia lak ah ei hawidok thei chu Pathian ahi ti he zing ah Lalpa ah kingadet zing mite bep chu mi vangpha hung hi ding ahiu.